Nyob rau txoj no los kuj yog tau ntsib thiab tau raug los ntawm yawg Nom Looj tus kheej kiag. Hais tias yawg Nom Looj tau ntsib thiab tau raug qhov teeb meem no nyob rau thaum xyoo 1993 ntawd. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd mas yawg Nom Looj yog ib tug neeg nyiam nyiam yos hav zoov thiab nyiam nyiam tuaj pw ua liaj ua teb es yawg Nom Looj thiaj li tau ntsib tau raug tej qhov teeb meem txawv txawv uas yog zoo li no thiab tsoom mloog sawv daws. Ces hais tias nyob los muaj ib xyoos lauj, tus yawg Nom Looj no txawm mus cog tau ib daim teb qos. Daim teb qos no ces xyoo ntawd mas tab tom ntug luaj nkaus li tej ko txuas ko hlau los. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd mas npua teb coob coob kawg nkaus los. Qos niam qhuav ntug luaj li ko riam ko txuas ntawd xwb ces npua teb twb yeej los tshom noj lawm. Ces nyob muaj ib hnub ces tus yawg Nom Looj no txawm tuaj mus saib nws cov teb qos rau puag nram kwj ha lawm. Thaum tus yawg Nom Looj tuaj txog rau puag nram kwj ha no ces ua cas npua teb mas noj nws cov qos kawg nkaus li lauj. Yeej hais tias muab qos tshom ua lwj ua liam noj mas tawg dawb vog rau ub rau no. Ces thaum tus yawg Nom Looj tuaj pom li no ces nws kub siab heev lauj. Ua cas cov npua teb no yuav los noj kuv cov qos heev tag npaum li no ces, cia nyob rau hmo no tso, kuv mam li tuaj zov seb tua puas tau li ob peb tug los, tuaj tua kom npua teb txhob noj kuv cov qos no. Cia kom li ib xyoos ob xyoos tom ntej no kom qos loj loj tso, ces mam li tuaj mus khawb pub qaib pub npua no na. Ces nyob rau hnub ntawd ces tus yawg Nom Looj rov qab los txog tsev lawm. Ces txawm los hais rau tus poj niam tias, Ub, koj niam lauj, hnub no kuv mus saib wb cov qos puag nram kwj ha mas npua teb noj kawg nkaus li lauj. Npua teb mas los muab tshom ua lwj ua liam, nws qhuav ntug luaj nkaus li ko txuas ko hlau xwb, twb muab tshom noj tag li. Kuv los hais rau koj ua niam na, nyob rau hmo no ntshe kuv yuav mus zov npua teb tua li ib hmos tag kis kuv mam li rov qab los. Ces tus yawg Nom Looj txawm hais li no tag rau nws tus poj niam na, ces tus poj niam thiaj li teb tias, Ab koj txiv, yog hais tias koj yuav mus zov npua teb no, puas muaj neeg nrog koj mus mas? Yog hais tias tsis muaj neeg nrog koj mus no ces coj tub es tub ua koj luag, ob leeg thiaj li tau luag. Ua cas ob hnub ntawd kuv hnov cov kwv tij hauv zos no lawv tham hais tias lawv mus ntawm wb ntug teb ntawd rau sab tod, ua cas lawv mus laij laij hav zoov ces pheej muaj dab tsi los mus hem nkawd no na. Ces ua rau nkawd ntshai kawg nkaus, nkawd tsis tau luag cia li maub khiav los mus tsev li lawm. Es tsam ib pliag koj ib leeg xwb, koj coj tub ua koj luag. Ces pog Nom Looj txawm hais li ntawd. Ces sij hawm ntawd yawg Nom Looj thiaj li teb rau pog Nom Looj hais tias, Ab, koj niam, tej niag kwv tij ntawd ces lam dag kom yus txhob tau luag mus yos hav zoov xwb, niam muaj cuag li cov kwv tij ntawd hais na. Yog muaj npaum ntawd ces xyoo wb ua teb rau nrad ces tsis niaj hnub niaj hmo los hem wb lawm los av. Ces yawg Nom Looj txawm teb li no tag rau pog Nom Looj. Ces pog Nom Looj thiaj li rov qab hais rau yawg Nom Looj tias, Koj txiv, koj tsis ntseeg los nyob ntawm koj mas, kuv hnov cov kwv tij lawv tham li ntawd xwb. Es yog koj tias koj tau luag ces koj mus koj. Ub, nyob rau hmo no ntag lauj. Ces tus yawg Nom Looj thiaj li txawm los qiv tau ib tug kwv tij ntawd rab phom mas txwv. Ces hmo ntawd ces tus yawg Nom Looj no thiaj li rov qab tuaj mus rau puag nram teb no na. Ces tuaj txog rau nram teb ces cov niag hav qos los kuj siab lawm thiab lauj, li ib ncav tes ntau ntawd mus rau puag saud lawm. Yog koj nyob hauv hav qos hauv no ces niag kav qos tuab tuab koj kab yuav tsis pom thiab. Koj mus nyob siab rau puag tim tej los niag deb deb thiab, tsam ib pliag tua ho tsis raug. Ces ntawm plawv teb ntawd txawm muaj ib lub pob zeb, lub ntawd mas hais tias loj thiab no, ntshe luaj nkaus li koj ib chav tsev ntawd lawm ntag no na. Ces yawg Nom Looj thiaj xav tias, mus nyob rau puag tim ntug teb los deb deb thiab, ces kuv nyob rau ntawm lub pob zeb no yog hais tias ib pliag npua teb los tiag tiag no ces kuv mam li nkag hauv cov hav qos no mus tua npua teb xwb. Ces yawg Nom Looj txawm xav li no. Yawg Nom Looj thiaj li txawm mus cheb tsuag tsuag tau ib txoj kev kom sij hawm thaum koj mus txhob nrov na. Yawg Nom Looj thiaj li los cheb tsuag tsuag saum lub pob zeb ces Nyob rau hmo no ces Seem Cua zoo kawg thiab. Ces Seem Cua cia li ntaus nqis hav pem roob los mus rau puag nram kwj ha xwb lauj. Ces npua teb mas nqis pem roob los noj rau yav luag teb ntawd ces rov qab ntxeev lub roob loj ntawd mus rau sab tod no na. Ces ua cas tus yawg Nom Looj no txawm nyob nyob twb yuav tsaus ntuj ntag lauj. Thaum ntawd mas ntshe koj zeem neeg twb tsis tseeb lawm. Ua cas yawg Nom Looj zaum zaum saum lub pob zeb ces txawm hnov ib tug ceg ntoo nrov nkag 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 sab tim ntug teb tuaj. Ua cas yawg Nom Looj tig loo saib mus rau tim ntug teb ces ub, ua cas tib tug niag dub nciab luaj nkaus li ib tug txiv neej yawg ntag. Ua cas nyob rawv tim tus ceg ntoo tid, ces nws pheej dai ua viav vias tim tus ntoo tid. Yawg Nom Looj thiaj xav tias, ab, ua cas twb yuav tsaus ntuj ne, tseem muaj ib tug liab los yog tus dab tsi ne, ua cas tseem nyob rau tim niag ceg ntoo tid. Tsam lawv mus tsaj ntoo ua si ua nws ceg ntoo mas nrov ua nqaj ua nqug tid lauj. Yawg Nom Looj muab ntsia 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 ces ub, tib tug niag dub nciab ces yawg Nom Looj ho tsis tau luag nkag mus tua thiab, vim rau qhov tias yawg Nom Looj pom mas tus niag loj heev li ne. Ces yawg Nom Looj nyob nyob tsaus ntuj kiag ces ua cas cia li ntsiag rau tim tsob ntoo tid lawm. Ces yawg Nom Looj txawm zov npua teb. Ua cas nyob nyob ces twb tsaus ntuj ib chim. Thaum ntawd mas ntshe twb nyob rau cheeb tsam 9 moos 10 moos ntawd lawm lauj. Ua cas txawm hnov zoo nkaus li npua teb los ntag lauj. Txawm maub cov niag hav zoov rau kig kuag kig kuag kig kuag kig kuag ces txawm los mus txog ntua rau ntawm luag teb ntawd. Ua cas cia li txawm ua ib suab rau yawg Nom Looj, ub ub ub, ntawm luag teb tuaj. Ces yawg Nom Looj txawm xav tias, npua teb los lawm ntag lauj. Zaum no kuv npaj phom qoo qoo ntag, tos kom thaum twg noj qos tawg nrov mij nphooj ces mam li mus kab tua kiag xwb ntag. Yawg Nom Looj txawm nyob twj ywm tsis nti li lauj. Ces ua cas pheej los nyob tom ntug teb ces pheej kws li ntawd. Yawg Nom Looj tos npaum li twg los ua cas yeej tsis los hauv daim teb qos hauv li lauj, pheej nyob rawv qhov qub ntawd xwb. Ces yawg Nom Looj thiaj xav tias, twb nyob ntev tag npaum no, nws nyob nws qhov chaw qub ntawd xwb, es yog nws hnov kuv ntxhiab lawm los yog ua li cas ne? Tab sis sij hawm ntawd mas Seem Cua zoo zoo no na, Seem Cua ces yeej ntaus nqi hav pem los mus xwb. Yawg Nom Looj nyob ntev npaum twg los tsis los tom teb li ces yawg Nom Looj thiaj xav tias, yog tsis los tom teb no ces cia kuv maj mam nkawg raws kuv txoj kab no rau tod tso, mus kab teeb rau seb yog tus tsiaj dab tsi ua cas tsis kam los noj qos li. Ces yawg Nom Looj txawm xav li ntawd ntag lauj. Ces yawg Nom Looj txawm maj mam nkag raws nws txoj niag kab nws thob ntawd mus rau tom ntug teb. Ua cas mus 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 ces mus txog rau tod ces kab hlo teeb rau pem kaum teb ces ua cas tib nkawg qhov muag ntsuab xiab, qhov muag tsis daj li qhov muag npua teb no na. Ua cas nkawg niag qhov muag ntawd ntsuab xiab li qhov muag miv ces thaum ntawd ces yawg twb tsa hlo phom rau, ces yuav luag qeb ua cas ob lub niag qhov muag ntawd cia li txawm ploj ntais lawm. Ab, ua cas cia li txawm ploj ne, yog mus rau twg lawm? Ces ntsiag to, tsis hnov khiav mus rau qhov twg li thiab no na. Ces ua cas yawg Nom Looj nyob nyob mus li ib pliag zoj ces cia li txawm quaj tom kwj ha tuaj lawm. No ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces cia li quaj npaum nkaus li ib tug dab tsi los muab tus npua ntawd ntsiab ko taw na. Ces cia li quaj suab tuag tsia lauj, cuag li koj mus ntes ib tug las npua hauv nkuaj li xwb ntag no na. Yawg Nom Looj ntshai lauj, ua cas tus npua teb nws yuav txawv ua luaj li. Nyob nyob cia li quaj tib niag zaj cuag leej twg muab txhom rau tod lauj, es yog mus mag hmab los yog ua li cas. Ces yawg Nom Looj txawm xav tias ntshe nws mus txog tod ces mus daig thiaj li quaj nrov npaum li ntawd ces yawg Nom Looj txawm ib nyuag mus rau tom ntej zog, saib ntawd rau nrad ces nim ua cas tsob niag ntoo loj li loj luaj nkaus li koj txiv neej yawg no ob puag mas co ua zog koog li lauj. Yawg Nom Looj ntsia zoj ces ub yuv, ua cas tsob niag ntoo ntawd yuav mus co ua zog koog li ntawd? Yog tus tsiaj dab tsi diaj ua cas yuav co loj ua luaj? Nom Looj ntshai ces Nom Looj tig loo qhov ntawd khiav rov qab los rau tom lub pob zeb no lawm. Ua cas Nom Looj los txog tom lub pob zeb tod ces cia li txawm pib ntua lub suab hu yawg Nom Looj ntag lauj. Nom Looj, tuaj tom kwj ha no, ntes tau npua teb tom no lawm, tuaj wb tua npua teb tom no. Ua cas cia li hu meej nriav li no tom kwj ha tuaj ntag. Ces Nom Looj txawm xav tias, ab, ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti na, npua teb quaj quaj tom tuaj xwb cia li hais tias ntes tau npua teb lawm. Ob, tus no ntshe tsis yog neeg lauj. Ces Nom Looj nqis plho saum lub pob zeb ces tuam phov ntws qhov ntawd los mus ntag lauj. Ua cas khiav los poob plaws rau nram txoj kev no ces ua cas pheej tseem hu tas zaj tas zog pem teb tuaj li. Yeej hu tias, Nom Looj, tos kuv, wb tua npua teb tso mam li mus tsev os, tos kuv. Yeej hu tib lub niag suab txiv neej yawg laus ntxhawv pem tuaj na. Yawg Nom Looj mas ntshai tsis ntshai cia li maub kev siv qhov ntawd khiav los mus rau puag pem zos. Ces los txog pem zos, pw pw kaj ntug tag kis ces mam tham qhov no qhia rau poj niam na. Qhia rau poj niam tag ces poj niam tias, Koj txiv, nag hmo koj mus lawm twb tsis muaj neeg lawv koj qab na, ua cas koj lam hnov lub niag suab hu koj li ntawd? Ab, koj niam, ntshe yog cov kwv tij hauv zos no xwb os, es cia kuv mam noog seb yog leej twg tuaj. Ces sij hawm ntawd yawg Nom Looj thiaj li mus noog lawv no na. Mus noog tag nrho cov kwv tij hauv zos hauv ces yeej tsis muaj leej twg tuaj mus yos hav zoov pem Nom Looj daim teb pem lawm. Rau qhov tias sij hawm dhau los ntawd mas lawv raug raug hem ces zoo li lawv tsis tau luag mus rau pem no na. Ces noog tus los tus tsis mus, noog tus los tus tsis mus lauj. Ces Nom Looj kuj xav tsis thoob qhov no. Ces Nom Looj twb los mus nyob ntshe twb tau muaj li ntawm ib ntus tom qab no. Ces nyob rau lub caij ntawd mas hais tias lub niag caij uas cov niag nplej twb pib daj qab hnab zom pes zaws lawm. Thaum ntawd ces yog cov cog ntxov ces twb zoo hlais lawm ntag no na. Ces thaum ntawd txawm muaj ib yim kwv tij ces txawm tuaj pw rau tom teb ces tuaj mus hlais lawv cov nplej no. Ces ntawm Nom Looj daim teb qos ntoo ntawd thiab mus rau tom yim kwv tij daim teb nplej tod mas hais tias mus ntxeev li ob lub roob rau sab tod. Ces ua cas yim kwv tij no tuaj pw rau tom teb ces nyob rau thawj thawj hmo ces los hem cov kwv tij no. Ua cas zoo nkaus li cia li hnov los mus txauj av no na, hnov los mus txauj av nrov toog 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 sab pem qaum tsev tuaj. Lawv tawm mus xauj tsis muaj leej twg li, nkag rov qab los rau hauv tsev, ces mus khob pem toj zog tuaj, pheej txauj av li ntawd rau lawv ib hmo ib hmo los na. Ob, yim kwv tij no tsis tau luag pw thiab lauj. Ua cas dab tsi yuav hem wb tag npaum li no tsis tau zoo pw li ces kav liam lwm hmo txhob pw lawm. Peb mus tsev mus rau puag nram zos tso, muaj li cas los peb mam li tuaj nram zos tuaj mus hlais nplej. Yog tias peb tuaj pw li no pheej los hem li no ces tsam ib pliag zoj peb sawv daws ho yuav tsis tau luag. Ces yim kwv tij no txawm tham li ntawd tag ces ua cas hnub ntawd lawv txawm sawv ntxov tsees, ua cas saib mus rau tim ntug teb ces ua cas pom tib tug niag liab mas loj tsis loj li, luaj nkaus li cov uas me nyuam yaus muaj hnub nyoog li ntawm yim cuaj lub xyoo ntawd mas tib tug plaub dub nciab ntag, hauv nrob ces daj rhuv ntag lauj. Ua cas tag kis ntawd ces txawm pom tus liab nyob rau tid ces leej niam thiab leej txiv coj tau ib pab niag me nyuam muaj li ntawm peb leeg plaub leeg. Cov me nyuam yaus no mas tsis paub no na, tseem muaj hnub nyoog li ntawm 10 xyoo, xya yim xyoo tsib rau xyoo li ntawd xwb. Ces tseem yog cov niag me nyuam yaus tsis tau paub tab dab tsi li. Ces leej niam thiab leej txiv mus teb ces leej txiv hais rau cov me nyuam tias, nej nyob ces nej txhob mus thab niag liab tid na. Nyob twj ywm hauv tsev no tsam ib pliag liab dhia los tom nej os, nyob twj ywm na, txhob puab. Leej niam thiab leej txiv txawm hais li no tag rau cov me nyuam ces cov me nyuam txawm nyob. Sij hawm ntawd ces leej niam thiab leej txiv nkawd txawm mus rau pem luag teb ces mus hlais nplej lawm no. Ua cas cov me nyuam nyob nyob ces tus liab ntawd ho los puag tid los. Ces muaj ib tsob ntoo mas tus leej txiv ntov ces cov ntsis los yuav luag txog rau ntawm lub tsev. Tshuav voos thaj tsam li ntawm 10 mev ces los txog kiag ntawm lub tsev no lauj. Ces cov ceg ntoo yeej los mus tib nkwb nkaus tej ntawd. Ua cas tus liab nyob rau tim ntug teb ces cia li dhia rau tim lub hauv paus cav ces tus tij laug hlob uas yog tus me nyuam hlob no na, ces txawm mus nyob ntawm qhov rooj ntsia ntsia mus rau puag tid. Ua cas pom niag liab ntawd cia li taug niag cav tiv los rau ntawd lawm. Ces tus me nyuam hlob ntawd txawm hais rau peb tug kwv yau tias, Ub, ua cas niag liab ntawd cia li taug kev los rau tim no lawm, peb cia li khiav nkag mus rau hauv tsev nawb. Peb tsis mus rau hauv tsev tsam ib pliag niag liab los tom peb os. Ces tus tij laug hlob txawm hais li no tag rau peb tug kwv yau, ces lawv sawv daws khiav nkag tag rau hauv tsev lawm, muab qhov rooj kaw rau. Ces niag liab cia li taug niag ntoo tiv los txog rau ntawm tog tsev ces cia li los nyob rau ntawm tog tsev ntawm tus ntoo ntawd, los mus nyob ntev ntev, tus liab pheej xam rau ub rau no, pheej khawb tav pheej khawb xwb qwb li. Nyob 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 ces tus me nyuam tub hlob ntawd tsis hais tias kav liam thiab hos, nws txawm mus qhib qhov rooj. Ces nws hais rau peb tug kwv yau tias, Nej nyob twj ywm na, nyob twj ywm hauv tsev no muab qhov rooj kaw rau kuv mus lawv niag liab ntawd kom niag liab ntawd khiav mus rau puag tim ntug teb, peb thiaj li tau luag nyob rau ntawm tsev teb no. Ces tus tij laug hlob txawm hais li no rau peb tug kwv yau. Ces sij hawm ntawd tus kwv hlob cia li txawm nqa kiag tau ib tug pas ntawm qab qhov rooj no na. Tus pas ntawd mas hais tias tus leej txiv txiav tom kev nrig tuaj xwb. Khaws nkaus tau tus pas ntawd ces tus tij laug txawm tawm plaws rau nraum zoov ces txawm mus ua hav heev rau tus liab ntawd no na. Ces txawm muab tus pas taw rau tus liab tias, Koj tsis khiav ces kuv tua koj ntag hos, ua cas koj los dab tsi ntawm koj? Ces tus tub hlob ntawd txawm hais li ntawd tag rau tus liab ces tus tub hlob ntawd cia li ua qhov ncauj nrov pag rau tus liab no na. Ua cas thaum tus tub hlob ntawd ua qhov ncauj nrov pag tag nrho ces tus liab ntawd cia li tsa taw hlo saum tus ntoo saud poob nrov poog rau qab cav lawm. Ua cas poob nrov poog rau hauv lauj? Ces tus tij laug hlob ntshai lawm, ces nws cia li tso plhuav cev poob nrov poog rau hauv lawm ces kav liam, rov qab mus rau hauv tsev. Tus me nyuam hlob ntawd thiaj li mus rau hauv tsev ces ua cas nyob nyob ces twb tav su lawm os. Ces leej niam thiab leej txiv ntsia ces ua cas tus liab los zaum rau nram tus ceg cav nraim, yeej ntsia ntsoov plaub tug me nyuam xwb. Ces tus leej txiv thiaj qw tawv tawv pem luag teb, kom cov me nyuam tsis yoom tawm rau nraum zoov li ntag, ua cas tus liab cia li los nyob ze npaum li ntawd pheej los saib cov me nyuam. Tus leej txiv khiav pem luag teb los ces tus liab no ntshai na, ces nws mam li khiav ntawd mus rau puag tim ntug teb lawm. Nyob rau hnub no ces leej niam thiab leej txiv nkawd los mus rau su rau lawv cov me nyuam noj tag, ces tus me nyuam tub hlob thiaj qhia rau leej txiv tias, Ub txiv, ua cas pas tas kuv muab niag pas ntawd, kuv tias kuv muab niag liab no lawv mus rau puag tim ntug teb no, cas kuv nqa niag pas no mus txog nraum zoov kuv cia li taw kiag rau niag liab, pag no rau niag liab. Niag liab ntawd cia li poob nrov poog saum niag cav saud rau hauv qab cav hauv, kuv ntshai ces kuv khiav rov qab los rau tom tsev no. Ua cas pw pw ntev loo li ib chim zoj mam li rov qab nce rau saum tus cav saud tiag. Ces hais li no tag rau leej txiv, ces leej txiv tias, Me tub, twb hais rau nej tias kom txhob txhoj txhoj puab nyob twj ywm, txhob ua li ub li no. Kav liam nws nyob nws los mas, ua cas nej tseem mus thab nws thiab? Ces tus leej txiv hais li no tag. Nyob rau hnub no ces lawv pab niam txiv tub sawv daws tsis tau luag lauj. Ces tus leej txiv tias, Koj niam, yog hais tias cov me nyuam nyob rau pem teb no los tsis tso siab li, vim rau qhov tias pheej muaj ib niag liab loj loj pheej los nyob qab teb luag teb no ces tsis tso siab rau cov me nyuam. Es cia wb ob tug niam txiv muab cov niag me nyuam no xa coj mus rau puag nram tsev tso, es cia lawv mus nyob lawv nram tsev thiaj li tsis txhoj txhoj puab thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab. Yog tuaj li cas lawv wb ob tug laus wb mam li tuaj wb xwb lauj. Ces tus leej txiv txawm hais li no tag rau tus leej niam. Ces tus leej niam thiaj li teb rau tus leej txiv tias, Nyob ntawm koj txiv xwb los mas, koj tias nyob nram tsev tso siab dua los coj peb plaub niag me nyuam no coj mus nyob rau nraim, wb mam li tuaj ua wb xwb. Ces tus leej niam teb li no tag na, hnub ntawd ces hnub qaij nroos ntawd lawm. Ua cas tab tom yuav muab cov me nyuam no coj los mus tsev xwb lauj, ces tus me nyuam tub hlob uas yog nqa tus pas ntawd mus taw rau tus liab tua pag no rau tus liab, tus liab poob nthav na. Ua cas tus me nyuam hlob no cia li txawm pheej tias ua cas zoo nkaus li nws muaj ntsis mob plab tsawm tsawv no na. Ces leej txiv tias, Ab me tub, es koj mob plab li cas na? Ab txiv, pas tas zoo nkaus li peb noj cov niag mov tawv tawv cas zoo nkaus li kuv muaj ntsis mob plab tsawv. Ab me tub, yog tias koj mob plab no ces kom koj niam nrhiav tshuaj me ntsis rau koj noj tso, es yog mus tsev li cas los peb mam li mus. Ces tus leej txiv txawm teb li no tag rau tus me nyuam na. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus leej niam thiaj li txawm nrhiav tau ib qho tshuaj coj los rau tus me nyuam noj. Noj tag los ua cas plab tsis kheem li lauj, pheej mob heev zuj zus. Ces thaum ntawd tus me nyuam hais rau leej txiv tias, Txiv, muaj ntsis mob kuv plab tsawv ntshe kuv yuav mus plob sab tso lauj. Koj nyob kuv plob sab zoj los peb mam li mus tsev. Ces tus me nyuam txawm hais li ntawd tas rau leej txiv ces tus me nyuam txawm tiaj li ntawd rau tom tog tsev. Ua cas tus me nyuam mus ploj ntais rau tom cov hav nplej xwb ces txawm hnov zoo nkaus li khob av nrov kig koog kig koog kig koog kig koog kig koog tom tuaj. Ua cas me nyuam mus plob sab tod xwb zoo nkaus li khawb av nrov luaj, yog nws nqa dab tsi mus khawb av ne? Ces tos nco xwb cia li hnov tus me nyuam ntawd ntsaj ib suab tod tias, Ua, txiv pab kuv. Ub, tus leej txiv hnov tus me nyuam tub ntawd ntsaj li ntawd ces tus leej txiv txawm kiag thiaj li mus saib no na. Ua cas mus txog ntua ces ho, tus me nyuam ntawd mus plob sab ces ntshav li ntshav xwb, liab vog mas tej niag hav nplej mas los liab vog rau ub rau no. Ces tus leej txiv cia li qw tawv tawv rau tus leej niam tias, Koj niam, ua cas wb tus me nyuam zoo no lawm os, koj cia li tuaj saib os. Ces sij hawm ntawd ces tus leej niam khiav tuaj txog tuaj saib ces ntshav liab vog lauj, muab tus me nyuam ntawd khawm nkaus ces nkawd mam li muab phoj kiag ntawm qhov chaw tawm rooj ntawd ntag no, ua cas ntshav si lawm liab vog li. Ob, tsis pom qab ua cas lauj. Ces wb tus me nyuam zoo li no ces cia wb muab coj mus rau nram zos tso. Ces sij hawm ntawd nkawd thiaj li muab tus me nyuam tub hlob no coj los mus rau puag nram zos na. Coj los txog rau nram zos ces tab tom tsaus ntuj kiag. Tus me nyuam no cia li txawm pheej mob ntuj nthav li ntawd los mus tau ib hmos, kaj ntug tawm tag kis xwb ces tus me nyuam no cia li tag sim neej nyob rau ncua sij hawm ntawd li lawm ntag no na. Ces thaum tus me nyuam tag sim neej li no ces tus leej txiv mam li los tham txhua yam txhua tsav qhia rau tej kwv tij neej tsa na, hais tias cov me nyuam nyob es pom tus liab los li ntawd, tus me nyuam hlob cia li xuas tus pas pag no raws poob. Ua cas tib chim zoj tus me nyuam hlob ntawd mob plab ntuj nthav ces los txog tsev cia li xiam li ntawd. Ces tham qhia li no tag rau cov kwv tij ces ub, lawv paub los, lawv tias yog li ntawd mas tus pheej los nyob pheej los hem cov neeg nruab liaj nruab teb mas ntshe yog dab yog phim nyuj vais lauj, es ntshe koj tus me nyuam thab raug thiaj li ua li ntawd. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd mas ub, cov neeg nyob rau hauv zos lawv ntshai kawg nkaus na. Tab sis nws lauj tus me nyuam no hnyuv ces nws ho lauj tib tug ntawd xwb, ho tsis ua li cas rau peb tug yau tom qab, ho tsis ua li cas rau leej niam thiab leej txiv. Ces tus me nyuam ntawd tuag tag lauj, lawv muab ua kev cai tag ces muab kwv coj mus faus pov tseg. Ces lub sij hawm thaum muab tus me nyuam no faus pov tseg tag ces nyob nyob muaj ib hnub na, ces tus yawg Nom Looj no txawm xav tias, nyob rau hnub no tsis muaj dab tsi ua ces cia kuv mus rau puag nraum teb, kuv mus xauj lub niag hav tsawb rau puag nram qab teb nrad seb ho puas muaj nas txheeb nas hoov twm tuaj noj. Yog hais tias muaj thiab no ces cia kuv mus tua nas txheeb nas hoov twm li ib chim zoj tsaus ntuj kuv mam li los. Ces tus yawg Nom Looj txawm xav tau li no na, ces yawg Nom Looj thiaj li txawm tuaj mus rau puag tom teb. Ua cas thaum yawg Nom Looj yuav luag nqis mus rau nram qab teb ces twb hnov quaj ib suab nram cov tsawb tuaj no na. Nws quaj ib suab txawv txawv kawg nkaus li os. Ces Nom Looj hnov ces ua cas quaj tib suab ho ntsiag to lawm. Ces Nom Looj txawm xav tias tsis muaj dab tsi, nyaj tej niag noog tej quaj xwb. Ces Nom Looj txawm nqis tuaj mus rau nram lub hav tsawb. Ua cas Nom Looj tuaj txog rau nrad ces nyob nyob ntev loo ces Nom Looj txawm ntsia ntsia mus rau puag tim ib lub niag pob tsawb na. Ua cas cia li muaj ib tug niag liab npog muag, tus ntawd mas yog cov niag liab txhos loj loj ntawd ntag. Ua cas txawm nqis saud ces los mus rau ntawm lub pob tsawb, ua cas pheej los tshawb lub niag pob tsawb na. Ces yawg Nom Looj thiaj xav tias, niag tsov tom tsw ntxhiab ntawd tseem nyob dab tsi ntawd lauj, niag no kuv ho tsis xis thiab ces kav liam los mas, tsam ib pliag cov niag me nyuam ho tsis xis thiab ces kav liam tsis tua, tib niag liab npog muag xwb ces kav liam lauj. Ces yawg Nom Looj txawm kav liam ces txhab nim tua li no na. Ua cas nyob nyob ntev loo ib pliag zoj ces ntshe tus tsiaj ntawd los nyob rau ib cheeb tsam no ces ntshe tej nas tej noog ntawd cia li tsis los lawm thiab no na. Nyob nyob yuav tsaus ntuj tsis los li lawm tiag. Yawg Nom Looj thiaj tias, ntshe yog niag tsw ntxhiab no nyob qhov no, tej niag nas no thiaj li tsis tuaj los yog ua li cas. Kav liam soj, kuv sim khawb ya niag tog pas no kuv lam ua qhov ncauj rau seb nws puas khiav. Ua cas yawg Nom Looj muab rab niag phom pheeb kiag rau tod ces txawm khaws tau kiag yav niag kav pag. Yawg Nom Looj txawm sawv tsees ntawd lawm, thaum ntawd ces Nom Looj sawv tsees ces co kiag tsob niag tsawb nrov vij voog vij voog, Nom Looj taw kiag niag pas ntawd rau, pab, ua qhov ncauj li no tag nrho ces ua cas niag liab npog muag ntawd cia li kauv kiag yeem ces cia li poob ua ncua nthav saum niag pob tsawb nrov poog rau tom kwj ha. Thaum saud yog niag liab npog muag xwb tib si poob rau nram kwj ha mas nrov plog cuag li koj tso lub niag dab tsi mus rau nram kwj ha. Nom Looj saib zoj ces ua cas niag tsiaj no txawv luaj los, ua qhov ncauj xwb cia li poob nrov plog rau nram kwj ha li lawm. No mas ntshe tsis yog tsiaj lauj, yog dab yog phim nyuj vais lauj. Yawg Nom Looj cia li sawv tsees qhov ntawd ces tuam phov ntawd los mus rau pem teb ntawd lauj. Ua cas los txog ntua pem teb ces tab tom tsaus ntuj kiag ntawd na, ces ua cas cia li ua zoo li niag aub tsem no na, hau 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 no puag nram qab teb tuaj. Ua cas txawm los kiag ntawd mus rau sab tim ntug teb ces nce kiag ntawd txog ntua pem luag teb muaj ib kab niag hav paj dawb pem ces cia li tawm tuaj ib phom poog pem luag teb tag nrho. Ua cas nyob nyob ntev los ib pliag zoj rov qab poog pem luag teb tuaj. Yawg Nom Looj thiaj xav tias, ua cas leej twg tua ob niag phom nkig nkuas pem ne, yog leej twg tua? Ua cas yawg Nom Looj nyuam qhuav xav kiag li no xwb ces twb hu kiag yawg Nom Looj thiab ntag lauj. Nom Looj, tuaj pem luag teb no es kuv tua tau npua teb pem no lawm os, tuaj nrog kuv pas phuv pem no. Hu li ntawd rau yawg Nom Looj. Yawg Nom Looj mloog ces yog ib lub suab txiv neej yawg ntag, yeej hu meej meej pem tuaj. Ub, Nom Looj tsis tau luag lauj, thaum ntawd los tsaus ntuj lawm thiab. Ces Nom Looj tsis tau luag ces, ab, niag no ntshe tsis yog neeg ub, ntshe yog niag pheej hem hem thiab tom lawv tus me nyuam ntawd. Yawg Nom Looj cia li xuas kab qhov ntawm teb ntawd khiav los mus tsev lauj. Ua cas khiav los mus ces ntshe niag dab phim nyuj vais no pheej hu lawv qab no na. Ces mus mus ib pliag hu, mus mus ib pliag hu. Nom Looj thab niam teb ces Nom Looj xuas kab dub nciab qhov ntawd los txog tsev ces ua cas Nom Looj los tau kiag ob hnub xwb ntag lauj. Ua cas Nom Looj cia li txawm pib cuab mob lawm ntag lauj. Cas pheej mob plab lij lias ne, mob puag nram txoj hnyuv pob tw nrad tuaj mus rau puag pem plab li ntag. Ua cas pheej mob lij lias li ntawd ces yawg Nom Looj thiaj tias, ab, koj niam, ua cas tau muaj li ob peb hnub no kuv pheej mob plab txhuj txhoo li no. Mob mas zoo li hnov mob kiag puag nram txoj hnyuv pob tw nrad tuaj mus rau pem plab mas zoo li ib tug niag dab tsi pheej los nyob nram no rub tas zaj tas zog yus cov niag hnyuv pem. Zoo li tej thaum koj mus plob sab mas zoo li koj cov hnyuv yuav poob yuav poob yuav poob los li, koj yeej hnov mob ntsuag qees pem li tiag. Yog ua li cas? Yawg Nom Looj txawm hais li no tag rau pog Nom Looj ces pog Nom Looj tias, ub, koj txiv, yog hais tias zoo li koj no sis yuav tau ua neeb ua yaig lawm, tsam ib pliag zoj koj ho muaj teeb meem ub li no na. Ab, koj niam, yog koj niam koj hais koj ces cia koj mus thov ib tug txiv neeb tuaj, es tuaj ib thaj neeb seb zoo li cas tso lauj. Ces sij hawm ntawd ua cas tus poj niam nyuam qhuav npaj zoj zeeg hais tias yuav mus rau tom kwv tij mus hais kwv tij no na, ua cas cia li mob tib teg yawg Nom Looj lub plab lauj. Thaum ntawd ces yawg Nom Looj yeej hais tias hnov zoo nkaus li sov so nram pob tw ntag. Ob, yawg Nom Looj cev loo tes mus xuas ces ua cas los saib kiag ntshav liab vog li ntag. Ub, tab sis ntshe sij hawm ntawd tus dab phim nyuj vais nyob rau puag tim hav zoov ces ntshe nws ua khawv koob rau yawg Nom Looj xwb na. Yog hais tias yawg Nom Looj tseem mus plob sab rau tim hav zoov mas ntshe xyov yawg Nom Looj twb tsis dim los xyov yog ua li cas li na. Ces yawg Nom Looj thiaj hais kiag rau poj niam tias, koj niam, ua cas kuv lub zog cia li ntaug nphau, koj sim xuas seb ntshav li ntshav xwb yog ua li cas. Poj niam los mus saib kiag ces hu yus, qhov chaw tawm rooj ntawd ces ntshav si lawm liab vog li ntag. Ces tus poj niam mas nrawm nroos mus rau pem ib yim kwv tij. Mus txog ntua ces thiaj li mus thov kiag tus kwv tij txawj txawj khawv koob no ntag lauj. Ces ua cas mus piav kiag tag nrho rau tus kwv tij ne, kwv tij tias tsis ntshai, yog hais tias Nom Looj ua li no xwb ces kuv mam khi hlua rau zoo xwb. Tus kwv tij no mas tsis paub hais tias xyov yog nws mus kawm tau yam khawv koob dab tsi los, ua cas nws yuav mus txawj tag npaum li ntawd thiab. Ces tus kwv tij no nqa tau ib txoj nyuag khaub hlab tuaj xwb lauj. tuaj txog ces txawm tuaj muab khi kiag yawg Nom Looj lub plab. Npais tsuag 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 khawv koob tag nrho ces ua cas yawg Nom Looj lub plab cia li zoo hlo cuag li rho saum li lawm. Ob, thaum ntawd ces qhov tsob tsob ntshav ntawd cia li tu kiag lawm thiab no na. Yawg Nom Looj mus da dej tag los ces nyob tus yees li ntawd tsis mob plab tsis ua li cas li lawm. Ob, tus kwv tij no thiaj hais rau yawg Nom Looj tias, Nom Looj na, kuv hais li no rau koj, tom koj zoo li no los muaj ib tug tsiaj na, koj mus tsham zoov tsham tsuag koj tsis mus ncaj koj tsis mus ncees, lawv hais tias koj tseem mus tua lawv thiab es lawv txhob txwm los ua mob ua ntsaj rau koj. Yog hais tias tsis muaj kuv ces ntshe xyov koj puas dim lawm na, es mus qhov twg los ceev faj. Tus kwv tij txawm hais li no tag rau yawg Nom Looj na, ces yawg Nom Looj los nyob tau muaj li ob peb hnub. Thaum ntawd ces yawg Nom Looj zoo lawm ntag lauj, tsis muaj mob qhov twg li lawm. Ces thaum ntawd ces tus kwv tij es tus me nyuam raug dab phim nyuj vais muab lauj hnyuv no na, ces nws hnov hais tias lawv tus kwv tij no mas yog ib tug neeg uas txawj khawv koob heev, twb pab tau yawg Nom Looj. Ces tus kwv tij no thiaj li txawm npaj zoj zeeg ces txawm tuaj thov tus kwv tij no tias, Ob, hais li no rau koj lauj, kuv tus me nyuam no ces ua cas peb mus ua liaj ua teb es kuv tus me nyuam cia li tag sim neej li no. Ces tsob ntshav zoo nkaus li yawg Nom Looj no tiag, koj twb kho yawg Nom Looj zoo, koj puas paub tias tus tsiaj no yog tsiaj dab tsi, thiab koj puas muaj rab peev xwm mus tua tau tus tsiaj no? Yog hais tias koj muaj rab peev xwm mus tua tau tus tsiaj no ces koj yuav nyiaj li cas los kuv mam li muab rau koj, vim rau qhov tias kuv tag ib tug tub no ua rau kuv mob siab tag npaum li. Ces txawm tuaj tham rau tus kwv tij no, tus kwv tij no tias, Ub, kuv hais li no rau koj na, kuv mas tseem tsis tau muaj rab peev xwm mus tua tau tus tsiaj no, tab sis kuv tus xib fwb mas yog ib tug neeg uas txawj cov khawv koob no heev. Kuv ces ho xyaum tsis paub rau hom ntawd na, es yog tias koj yuav ntiav xwb no ces mus ntiav kuv tus xib fwb tuaj, yuav tua li cas los xib fwb mam li tua. Ces txawm qhia tag rau tus kwv tij no na, ub, thiaj li qhia tus yawg nplog laus no lub zos no na. Ces ua cas thaum ntawd tus kwv tij no tuaj txog rau puag tom tus yawg nplog laus lawv lub zos, tus yawg nplog no mas plaub hau dawb paug lawm ntag na. Kaus hniav ces ntsuas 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 peeb lab mas kaus hniav liab ploog li os. Ces mus txog thiaj li mus tham rau tus kwv tij no hais tias xyov yog tus tsiaj dab tsi li ntag, lawv mus pw liaj pw teb ces pheej pom tus liab los li ntawd. Ua ces tus me nyuam tag sim neej li ntawd tuaj thov tus yawg nplog no tso, es tuaj ntiav seb nws puas muaj rab peev xwm mus tua tau tus tsiaj ntawd. Ua cas tau ib ntus los ntawd ces cov neeg mus pw liaj pw teb mus ua dab tsi los yeej hem cov neeg li ntag. Yog tus yawg nplog no muaj rab peev xwm mus tua tau ces lawv lub zos no yuav muab nyiaj rau tus yawg nplog no no na, seb nws yuav tsawg choj ces lawv muab rau. Ces sij hawm ntawd mas tus yawg nplog no yog ib tug neeg txawj khawv koob npam fa mus rau cov nyuj ciab zeb ntais no na. Ces tus yawg nplog no kam lauj, tau loo rau lawv zoo lawm ntag. Ces peb hnub tom ntej no zoo caij zoo nyoog ces tuaj xwb. Ces taam kiag rau cov kwv tij Hmoob no tau peb hnub xwb ces tus yawg nplog no txawm tuaj ntag lauj. Tuaj txog ntua mas kaus hniav mas liab ploog li ntawd lauj, ntsuas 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 peeb lab mas qhov ncauj mas nws nti ob ncauj tom tej mas liab ploog cuag ntshav li ntag. Tuaj txog ntua ces hais kiag rau cov kwv tij Hmoob no tias, mus lauj, zoo caij zoo nyoog lawm, yog tias nej yuav mus saib tus tsiaj ntawd ces mus. Ces thaum ntawd ces thiaj li nrhiav kiag tau peb tug txiv neej yawg nyob rau hauv yawg Nom Looj lawv lub zos no na, thiab nrog rau tus txiv tsev tus me nyuam tag sim neej no. Ces tus yawg nplog laus no yeej hais rau lawv tias nej npaj riam npaj phom khov kho na, peb mus qhov no tod ces pom dab tsi los tua li ntag, tua mus txog kuv mam ua rau peb noj. Ces yawg nplog hais li no. Ces lawv peb tug kwv tij no nrog tus yawg nplog mus ces pom nas los tua nas, pom noog los tua noog, nqa mus txog puag tom qhov chaw ces thaum ntawd ces tus yawg nplog nws thiaj hais rau lawv tias, nej rauv ib lub cub tawg na, rauv lub cub tawg rau kuv, kuv yuav ua zaub peb noj. Ces sij hawm ntawd lauj, ua cas lawv mus rauv kiag tau lub cub tawg ces muab cov nas noog pov rhees rau hauv lawm. Tus dab phim nyuj vais no mas yog ib tug heev kawg nkaus li no na. Ua cas pov rhees rau hauv ces tsw tej niag plaub nas plaub noog kub hnyiab, tsw thoob plaws tib neeg hav zoov xwb ces ua cas lub ntuj cia li txawm tsau zus tsau zus tsau zus los lawm ntag na. Thaum ntawd ces ua cas lawv ntsia ces saum ntuj ua cas hnub qub txawm sim dawb vog los hav zoov tsaus tsaus ntuj lawm ntag os. Ces tus yawg nplog no thiaj li hais kiag rau peb tug kwv tij no hais tias, hais no rau nej na, kuv khi txoj hlua no nyob lawm ces nej sawv daws txhob tawm mus rau sab nraud kiag os. Peb nyob twj ywm hauv txoj hlua no na, muaj dab tsi los kuv thiaj li pab tau nej. Txawm hais tias nws yuav ua heev npaum li twg tuaj los, yog hais tias kuv yeej ces peb sawv daws dim, yog kuv tais ces peb sawv daws tuag tag nrho xwb ntag na. Kaus tsij nyob twj ywm hauv no ntag os. Yawg nplog yeej hais kiag li no. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ces yawg nplog pheej txheev nws cov khawv koob tas zaj tas zog lawm. Ces tus dab phim nyuj vais ntawd tuaj, tuaj nyob rau saum ib tug ceg ntoo ces tib tug hwj txwv kom nyos ntawd lauj, ua cas plaub dub nciab hu nraub liab ploog ntag. Nyob rawv saum tus ceg ntoo saud ntag, pheej ua ntxoov nyos tuaj mus saib saib lawv tag rov qab sawv nyob rau saud. Nws ib nyuag ntxuaj teg xwb mas koj tsis paub hais, tej hav xyoob hav ntoo mas rov ua nqaj ua nqug npaum nkaus li cov cua daj cua duab los mus ntswj tej hav xyoob hav ntoo xwb ntag no. Ces ua cas tus yawg nplog no saib zoj tsis khwm ua heev lawm lauj, ces nws thiaj li khaws kiag tau ob peb daim cov nyuag pob zeb ntais ntawd na. Ces nws khaws kiag tau ob peb daim pob zeb, txheev tsuag tsuag khawv koob ces tso kiag cov qe pob zeb no mus ntag lauj. Nrov les mus ces nrov npawg phim nyuj vais, phim nyuj vais quaj ib zaj xwb ces khaws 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 tas ces de tau cov niag qe zeb pov rhees pib pauj rau hauv av. Ua cas tsis khwm li lauj. Cas twb tso cov qe zeb no los tseem muaj peev xwm de tau cov qe zeb no tawm tag thiab. Yog li ntawd ces cia kuv sim tso kuv cov nyuj ciab no mus rau seb zoo li cas. Ces puab tsuag tsuag tau kiag ib tug nyuj ciab liab ploog ntag lauj. Ua cas txheev tsuag tsuag khawv koob tag nrho rau tus nyuj ciab ces ua cas nyuj ciab ya nrov les lauj, nrov npawg ces quaj ib niag zaj mloog saum ntoo tuaj. Ua cas nrov ua nqaj ua nqug ntawd rau nram kwj ha, ib pliag zoj xwb ces twb rov los nyob rau saud lawm. Ces ntshe cia li muab niag nyuj ciab ntawd ntaus poob lawm no na. Muab niag nyuj ciab ntaus poob ces tsis pom tus nyuj ciab los lauj. Ces tus yawg nplog laus nws thiaj hais kiag rau lawv tias, tus no mas heev nawb, nej cov kwv tij nyob twj ywm hauv no nawb. Txawm zoo li cas los nej txhob tawm kiag os, zaum no kuv siv kawg txuj, yog tias kuv tsis yeej ces peb sawv daws kawg raug tus no muab noj tag nrho xwb na. Ces tus yawg nplog thiaj li thau kiag tau tus nyuj tooj dub ntawd lauj. Hais tias tus nyuj tooj dub ntawd mas tsis loj pes tsawg no na, luaj nkaus li koj tus ntiv tes rag qab xwb. Tab sis ntawm ob tug kub ntawd no ces nws muab kiag cov ciab ntab ntawd coj los mus ua kiag ob tug kub. Yav nram no ces yog tus nyuj tooj dub tag nrho no na. Ces nws thiaj li txawm txheev tsuag tsuag tus nyuj no ces, tus nyuj tooj dub no cia li ya nrov les lauj. Ces ntshe sij hawm ntawd tus dab phim nyuj vais no thaiv tsis tau tus nyuj tooj dub no na. Ces cia li ya nrov les mus xav tib teb rau tus phim nyuj vais ces suab quaj laug laws ntag lauj. Ua nws hav mas ntxhe ntws ces ua nws nrov ua nqaj ua nqug rau puag nram kwj ha. Nrov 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 mus ntsiag rau puag nram kwj ha ces ua cas lub ntuj mam li kaj zus kaj zus kaj zus. Lawv ntsia ces ob yus tseem tav su nrig hnub nyob puag saud xwb. Ua cas thaum tus phim nyuj vais tuag ces mam li pom kev no na. Ces tus yawg nplog laus no thiaj li hais rau lawv tias, khwv lauj, zaum no ces peb yuav rov qab tau mus tsev lawm lauj. Tab sis nyob ib pliag rau saum no, nej sawv daws txhob sawv kiag nawb. Kuv tus tsiaj yuav rov qab los ces tsam ib pliag yuav raug nej yuav nraus nej os. Ua cas nyob nyob ib pliag zoj ces txawm hnov ya los ntag lauj. Li loo li loo li loo li loo li loo los ntag na. Ya ces nrov npaum nkaus li ib tug kab nyuj es tuaj tis ya ntawd ntag. Li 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 los ces tus yawg nplog laus no tshuab kiag teb pas tag nrho ces tus nyuj tooj dub poob nrov poog rau ntawm lub thaj ntawd. Khaws nkaus ntsaws kiag rau lub txwv ces sau tsuag tsuag tej khaub hnab khaub seev ces lawv sawv daws cia li los tsev qhov ntawd lawm. Ces dhau plaws qhov ntawd los mus thaum lawv los txog rau tom tsev ces kuj los mus tham tus nqi ntawd ces kuj muab tus nqi raws li tus yawg nplog no tuaj tua ntawd. Ces yawg nplog thiaj hais rau lawv tias, tam sim no nej mus rau qhov twg los yeej tau li lawm, txawm mus qab roob qab hav, txawm nyiam mus hlawv nas hlawv noog los yeej tsis ua li cas lawm. Kuv twb muab nws tshem mus nyob rau qhov tshiab lawm. Yawg Nplog hais no rau lawv no na, ces yawg Nplog txawm los mus tsev lawm. Ua cas los mus tsev tau tsis ntev tom qab los ntawd ces cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv zos no lawv tuaj mus pw liaj pw teb, tuaj mus tsham zoov tsham tsuag, lawv ua cas cia li ntsiag to li lawm. Koj mus tua tsiaj los koj tua tau tsiaj rov qab los vaj los tsev, sij hawm ntawd koj mus hlawv nas hlawv noog los cia li tsis ua li cas li lawm. Ces lawv thiaj li paub hais tias tus yawg Nplog no mas yog ib tug neeg txawj khawv koob nyuj ciab zeb ntais npam fas, es mus muab tus dab phim nyuj vais ntawd tua tuag rau qhov ntawd lawm ntag no na. Ces dhau plaws lub sij hawm ntawd los mus ces tej niam txiv kwv tij neej tsa thiaj li rov qab los nyob ua noj ua haus, ces zoo nkaus li yav tag los lawm thiab xwb. Ces hais tias twb yog ntev ntev tom qab los no, tus yawg Nplog los nyob nyob ces los laus lawm, ces tus yawg Nplog thiaj li tag sim neej na. Thaum tag sim neej li ntawd ces kuj tsis paub hais tias seb tej tub tej ki ho puas kawm tau yam khawv koob no coj rov qab coj los siv no na. Ho hais txog ntawm lawv tus kwv tij Hmoob nyob rau hauv zos no los, nws los kuj yog ib tug neeg txawj khawv koob kawg nkaus. Uas tom qab no ces tus kwv tij nyob rau hauv zos no los kuj khiav tawm ntawm lub zos no lawm thiab. Ces tsis paub hais tias sawv leej twg txawj yam khawv koob no ntxiv lawm thiab no na. Ces thaum ntawd tej niam txiv kwv tij neej tsa thiaj li tham ib tug rau ib tug, ces thiaj li muab tham los txog rau niaj hnub tam sim no. Zaj no mas kuj yog ib zaj txaus ntshai kawg nkaus na, tau ntsib tau raug los ntawm yawg Nom Looj lawv. Es muab tham coj los xaus tso tseg rau qhov no, vam thiab cia siab tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib tsoom mloog nej sawv daws mloog tag los yuav tau ntsib txoj kev qab nyob zoo thiab xwb. Yog li ntawd ces peb sawv daws mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.